เพื่อนสหธรรมิกและกัลยาณมิตรทั้งหลาย Friends in Dhamma, those who practice Dhamma in harmony, and all Kalyana-mitta. โดยวินัยเราเป็นสหธรรมิกแก่กันและกันโดยธรรมะเราเป็นกัลยาณมิตรแก่กันและกัน Through the Vinaya, we are Sahadhammika, and those who follow Dhamma, who practice Dhamma together, and through the Dhamma, we are Kalyana-mitta, or good friends. กระผมขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งในการมาของท่านทั้งหลายสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้ Let me express my great delight that all of you have come to this place in this way for this purpose. เราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันจะได้พิจารณาธรรมะของพระพุทธองค์โดยละเอียด We will exchange our knowledge of Dhamma between us, and will examine the Dhamma of the Lord Buddha in detail. การที่ได้เลือกเอาเวลาหัวรุ่งอย่างนี้เป็นเวลาพูดกันมีเหตุผลอยู่หลายอย่าง That we have chosen the early morning as a time to speak is due to various reasons. มันเป็นเวลาที่จิตใจสดชื่นและเบิกบานทั้งเราจะเห็นได้ว่าดอกไม้โดยมากมันก็จะบานเวลาอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้เวลาอย่างนี้ แล้วก็เวลานี้เป็นเวลาของพวกเราน้ำชายังไม่ล้นถ้วย In the early morning before dawn, the mind is still fresh and open. Many flowers open at this time around dawn, and the Buddha was awakened about this time of the day. And for all of us, our teacups have yet to overflow. They haven't gotten filled up yet. สำหรับผมเองนั้นเวลาอย่างนี้พอจะมีกำลังบ้างเวลาอื่นอ่อนเพลีย As for myself, I've got a little bit of strength at this time. At other times, I'm weak. ขอได้จัดให้เวลาทุกนาทีเป็นการศึกษาไม่จะเดินมาที่นี่ก็ไม่ใช่เดินมาโรงเรียนที่กลับไปที่พักก็ไม่ใช่กลับบ้านแต่ให้เวลาทุกนาทีเป็นการศึกษา And please take every minute, every moment as training, even the time you spent walking over here, or the time you spend returning after the talk. Please use every moment as sikha or training. สำหรับ
เรื่องที่จะพูดกันในวันนี้ผมมีหัวข้อว่าปริทัศนธรรมแห่งพระพุทธศาสนาคือสิ่งที่จะต้องดูโดยคร่าวๆทั่วไปเหมือนกับ Bird Eye View ของพระพุทธศาสนาก่อน For today, the subject I'd like to talk about is an overview or bird's eye view of Buddhism, of Buddha Sasana. This is a general look without much detail into various things we should be aware of. เราจะพิจารณากันถึงปริทัศนธรรมคือการมองดูรอบๆของสิ่งที่เรียกว่าธรรมที่เรียกว่าศาสนาและที่เรียกว่าพุทธะ3เรื่องด้วยกัน So we will have a Paritatthana Tham, which is to look at things from all sides, especially of the things we call Dhamma, Sasana, and Buddha. These will be the 3 things we'll discuss today. แล้วจึงจะได้พิจารณากันถึงเรื่องอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่กับคำ3 คำนี้ And then we'll be able to examine certain other things which are associated with these 3 words. เรื่องที่จะพูดก่อนก็คือเรื่องธรรมะโดยหัวข้อว่าธรรมะคืออะไร The first matter to look at is Dhamma or Dharma, with the topic of what is Dhamma. โดยสรุปแล้วเรากล่าวได้ว่าธรรมะคือกฎของธรรมชาติที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบแล้วก็นำมาเปิดเผย In brief, we can say the Dhamma is the law of nature which the Buddha discovered and then made available or proclaimed to all of us. แต่คำว่ากฎหรือคำว่า law นี่มันมีอยู่2 ความหมายกฎที่ใช้กับธรรมชาตินั่นเป็นกฎของธรรมชาติแต่ถ้ากฎที่เกี่ยวกับมนุษย์นี่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติต่างกันมากคือว่าบัญญัติได้เพิกถอนได้แต่กฎของธรรมชาตินั้นไม่มีทางที่จะบัญญัติขึ้นเองหรือเพิกถอนได้ This word law or got there are 2 basic kinds. There's the kind of law of nature, which has to do with nature itself, with nature exclusively. And then there's the kind of law which has to do with human beings. The Buddha spoke of both kind of laws. The second kind, which has to do with human beings, this can be taught and it can also be removed. We can set up human laws and we can repeal them. But the law of nature, this can neither be established or repealed, even by the Buddha. คำว่ากฎของธรรมชาติเราจะเรียกโดยบาลีว่าสัจจะ
สัจจะนั่นน่ะคือคำว่ากฎหมายถึงกฎของธรรมชาติแต่ถ้ากฎที่ทรงบัญญัติขึ้นนี่เราเรียกว่าวินัยขอสังเกตดูความต่างกันระหว่างคำว่า law กับคำว่า rule. In Pali, we use the word satya for law, especially the natural law existing free of human beings. As for the laws which the Buddha has established, we call these vinaya or vitnaya. You should consider the difference between the words law and rule in this case. ในภาษาไทยใช้คำว่ากฎเหมือนกันแต่โชคดีที่ว่าภาษาอังกฤษคงจะแยกกันได้โดยเป็น law หรือเป็น rule. In Thai, we have to use the same word goat in both cases, but it's fortunate that in English we can discriminate with the words law and rule. สัจจะคำนี้แปลว่าความจริงและมีเพียงอย่างเดียวตายตัวเพียงอย่างเดียวพระบาลีว่าเอกังหิสัจจังนทุติยมัตติมัตติสัจจะมีอย่างเดียวไม่มีอย่างที่สอง When we talk of law or satya, there is just one, and it's absolute, unchanging. There's a phrase in the Pali that says, "The truth is one, there is no second." ส่วนสิ่งที่เรียกว่าวินัยนั้นพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติขึ้นถ้าท่านไม่บัญญัติขึ้นมันก็ไม่มีสิ่งที่ท่านบัญญัติขึ้นท่านก็ถอนได้พระพุทธเจ้าบางองค์ไม่บัญญัติวินัยเลยพระพุทธเจ้าบางองค์ก็บัญญัติวินัยไว้มากพอสมควร As for the Vinaya, these rules are something which the Buddha can establish and later repeal. Some Buddhas didn't establish any Vinaya at all, and then other Buddhas established a Vinaya which was sufficiently complete. ทีนี้เราก็จะได้มาพูดกันถึงคำว่าธรรมหรือธรรมะซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติ Now we'll examine the Dhamma as the law of nature. เราจะต้องเล็งให้ลึกลงไปถึงสิ่งที่เรียกว่าธาตุธาตุหรือธาตุและธาตุที่มันก็ประกอบขึ้นด้วยส่วนประกอบอีกหลายๆอย่างเอาทางวิทยาศาสตร์ธรรมดากันก็ได้ว่ามันไปสิ้นสุดอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าปรมาณูหรืออะตอม When we look into this, we should look deeply and consider that which we call the dhatu, elements or essences. That things in this world are compounded of many dhatus, which if we look at it along the lines of modern science, comes down to atoms. ในปรมาณูหนึ่งล้วนๆมันก็มีกฎของมันอย่างตายตัวปรมาณูเดียวมันก็มีกฎของมันตายตัวหลายปรมาณูมาประกอบกันเข้ามันก็ยังมีกฎของมันอย่างตายตัวมันจะมาประกอบกันเป็นโมเลกุลเป็นอะไรเรื่อยๆขึ้นมามันก็ยังมีกฎขึ้นมา
จนกระทั่งมันประกอบกันขึ้นเป็นธาตุใดธาตุหนึ่งมันก็ยังมีกฎประจำอยู่นั่นแหละนี่สิ่งที่เรียกว่ากฎมันตั้งต้นมาตั้งแต่จุดเล็กที่สุดคือปรมาณูหรืออะตอม If we look on the level of atoms, we'll see that in the atom each atom has its law, is governed by law. And then when we collect various atoms together, they're still under the power of the law within them. And then when we end up with molecules, or even when many molecules are come together and we have what in Pali is called a dhatu, or element, it is still, all of these are under some law, under their law. And in all cases, this law is fixed and unchanging. ทีนี้สิ่งที่เรียกว่าธาตุมันยังมีอย่างชนิดที่เป็นวัตถุธาตุในทางฟิสิกส์แล้วมันยังมีส่วนที่เป็นนามธาตุคือทางจิตใจซึ่งไม่ใช่ฟิสิกส์มันก็มีกฎติดตามมาเรื่อยจนมารวมกันเป็นชีวิตร่างกายซึ่งมีทั้งธาตุวัตถุและธาตุจิตใจมันก็ยังคงมีกฎอยู่นั่นเอง When we speak of dhatus, there are both the physical kind, the material kinds, such as which make up our bodies, and then there is the dhatu which isn't physical, which is immaterial. Nonetheless, all along, all elements are under the law. There's no way it could be otherwise. ธาตุทั้งหลายก็ยังมาประกอบกันเข้าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แปลกๆทางวัตถุก็มีซึ่งเรียกว่าทางร่างกายนี่ก็มีนี่ยังมีทางจิตรู้สึกคิดนึกได้ก็มีมันเลยมีกฎที่ใช้รวมกับสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตดังนั้นกฎที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตาจึงเกิดขึ้น So when the dhatus are compounded together, collected together in different ways, then we get all kinds of strange and wonderful things. We get these bodies which are made up of various dhatus. And there are then mental things which aren't physical, but are still made up of dhatus. And then there are things which are alive, and there are things which are without life. But the law applies to all of them. And so there arises that which we call the law of itapajayata, the law of conditionality. เมื่อเราใช้รวมกันกฎนั้นเมื่อเราใช้รวมกันทั้งที่เป็นวัตถุและเป็นสิ่งที่มีชีวิตจิตใจเราเรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าเราแยกออกมาเฉพาะ สิ่งที่มีชีวิตจิตใจคิดนึกได้เราเรียกว่ากฎปฏิจจสมุปบาท When we're speaking collectively of both material, physical, and mental things, then we call this law itapajayata. But when we speak only of living things, things with consciousness which can think and experience, then we call the law is called paticca samuppada. ขอได้โปรดให้ความสนใจและกำหนดกันว่าอย่างแม่นยำว่า
ถ้ามันเป็นกฎที่ใช้กับทั่วไปทุกสิ่งเป็นวัตถุหรือเป็นจิตใจมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตทั่วไปทุกสิ่งเราจะเรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตาแต่ที่จะพูดกันเฉพาะสิ่งที่มีชีวิตรู้สึกคิดนึกได้คือเป็นคนหรือเป็นสัตว์นี่เราจะเรียกว่ากฎปฏิจจสมุปบาท Please remember this and be very clear that when we're speaking in general terms about everything, whether material or mental, then we speak of the law of Itapajayata. However, when we're speaking specifically of things which are conscious with minds, whether animals or humans, then we call it the law of Paticca Samuppada, or the law of dependent origination. เป็นที่น่าสังเกตว่าเราไม่ระมัดระวังกันในการใช้คำพูดสองคำนี้แล้วไปปนกันยุ่งและบางทีในลักษณะที่กลับตรงกันข้ามแม้ในประเทศไทยขออภัยที่จะพูดว่าแม้ในประเทศลังกาประเทศพม่าประเทศเขมรซึ่งผมได้ประสบมาแล้วว่าเขาใช้คำสองคำนี้กันอย่างไม่มีกฎเกณฑ์ When we're not careful, these words get all confused and we use them interchangeably or sometimes even get them reversed and backwards. This happens even in Thailand. It even happens in Sri Lanka, Burma, and Cambodia, that these important words get confused so that they're often used without any standard or principle. แต่ที่ปรากฏอยู่ในพระบาลีนั้น ค่อนข้างจะทำความยุ่งยากคือว่าถ้าพูดถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตและไม่มีชีวิตรวมกันหมดแล้วก็ใช้คำว่าอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าไปใช้เฉพาะสิ่งที่มีชีวิตรู้สึกสุขทุกข์ได้ท่านเรียกมันยาวไปว่าอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธมันยาวเฟ้ยไปแล้วตัดออกมาเฉพาะปฏิจจสมุปบาทโธก็สะดวกนะแต่อย่าลืมว่าในบาลีใช้ยาวอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธในที่เราจะเรียกกันว่าปฏิจจสมุปบาทอย่างสั้นๆนี่ Even in the Pali, it's a bit unclear. When speaking in general terms of all kinds of things, the Buddha used the word itapajayata. But when speaking of living beings, animals capable of experiencing happiness and dukkha, then he used the term itapajayata paticca samuppato, which is pretty long. And so we commonly cut it down to just paticca samuppat. But the Buddha often used the phrase itapajayata paticca samuppato. So even the Pali can be a bit confusing for us if we're not careful. ทีนี้เราก็มาดูกันถึงสิ่งที่เรียกว่ากฎไอ้สิ่งที่เรียกว่ากฎนี่แหละเฉียบขาดสูงสุดยุติธรรมที่สุดจนเราควรจะเรียกว่าพระเจ้าหรือพระเป็นเจ้าแต่ว่าเป็นอย่างชนิดที่ไม่ใช่บุคคลเป็น impersonal God กฎนี่แหละคือพระเจ้าอันแท้จริงเป็นพระเจ้ายิ่งไปกว่าพระเจ้าที่เขามีกันอยู่ตามธรรมดา Next we should look at the law itself. This law is absolute. It's totally just. It's supreme. This law is what we ought to call God. If we're going to call something God, it's this law that should be called God. Because
But this law is an impersonal God, unlike the ordinary gods that are usually talked about. So if anything deserves to be called God, it's this impersonal or non-personal law of nature. พระเจ้าอย่างที่เป็นบุคคลตามที่เราได้ยินได้ฟังมาเราว่ามีอารมณ์มีความรู้สึกคือพอใจก็ได้ไม่พอใจก็ได้โกรธก็ได้พระเจ้าอย่างที่เป็นบุคคลนี่มันอยู่ใต้อำนาจเหตุปัจจัยปรุงแต่งจะเรียกว่าพระเจ้าได้สักกี่มากน้อยพระเจ้าอย่างที่เป็นกฎนั้นไม่อยู่ใต้อำนาจเหตุปัจจัยปรุงแต่งเพราะนั้นจึงไม่รู้สึกพอใจหรือว่าไม่พอใจจึงเฉียบขาดยุติธรรมได้ทำแบบของพระเจ้าที่แท้จริง The God we usually hear about is one that has feelings, emotions, that is conscious and so on. It's a God that can be satisfied or dissatisfied. It's a God that can even get angry, which means this kind of God is under the power of causes and conditions. This kind of God can be concocted. But the law of nature which we're talking about is neither satisfied or dissatisfied, never gets angry. It can't be concocted or conditioned by anything. It's totally above all conditions. So it's only this God of natural law which can be truly absolute and truly just. ผมมีความเห็นและอยากจะขอร้องว่าพวกเราอย่าพูดว่าพุทธศาสนาไม่มีกอดไม่มีพระเจ้าแต่เรามีพระเจ้าที่ยิ่งกว่าพระเจ้าคือกฎของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธนั่นเองขอเอากฎนี่เป็นพระเจ้าแต่เป็นอย่าง impersonal รู้กันว่าอย่างนี้จะถูกตรงกับความเป็นจริง I have a certain opinion and I request you to give it careful consideration. Please don't go around saying that Buddhism has no God. Please don't be of the opinion that there is no God in Buddhism. Because in Buddhism there is this law of nature which is a more supreme God than any other God. It's the most supreme, the highest God. This impersonal, so we can say that Buddhism has a God, but of course we mean an impersonal God. So to understand that there is a God in Buddhism is in line with the truth. Please give this your fullest attention. พวกชาวตะวันตกเขาถือกันว่าถ้าเป็น religion ต้องมีกอดถ้าไม่มีกอดไม่ใช่ religion ดังนั้นเขาจึงจัดพุทธศาสนาว่าไม่ใช่ religion ข้อนี้ไม่ถูกไม่ใช่ความจริง Westerners generally think that to be a religion there must be a God, and so if there's no God is talked about, then they feel that it's not a religion. So many from the West have considered that Buddhism is not a religion, which is totally false and incorrect. เรามีกอดที่ยิ่งกว่ากอดดังนั้นเราต้องมี religion ซึ่งยิ่งกว่า religion. But we've got a God that is more than God, and so we have a religion that's
more than or beyond religion. คำว่า religion เมื่อเถียงกันยุ่งมันหมายความว่าอะไรแน่แต่ในที่สุดก็ขอให้เป็นที่ยุติกันโดยอาศัยรากศัพท์ของคำนั้นว่า observation หรือการปฏิบัติที่ทำให้เกิดความผูกพันกันเข้ากับระหว่างมนุษย์และสิ่งสูงสุดการปฏิบัติที่เกิดการผูกพันระหว่างมนุษย์กับสิ่งสูงสุดนี่คือ religion ถ้าอย่างนี้นะพุทธศาสนายิ่งเป็น religion เพราะทำให้ผูกพันกันกับนิพพาน Exactly what religion means is something that they're arguing about endlessly. But if we take the literal meaning of the word, it's not so difficult. So for us, let's take religion to be the observances or practice which binds humanity with the highest thing. If we understand religion in this way, then we see that Buddhism is the supreme religion because it binds humanity with Nibbana, which is the highest reality or thing. พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบกฎนี้คือกฎของธรรมชาติอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่ามันเริ่มมาตั้งแต่กฎของอะตอมเดียวที่มาถึงประกอบกันเป็นสากลจักรวาลพระพุทธองค์ทรงค้นพบกฎนี้จึงทรงค้นพบไอ้ความจริงที่ว่าจะอาศัยกฎนี้แล้วดับทุกข์ได้อย่างไรจะดับทุกข์ได้อย่างไรเพราะอาศัยกฎนี้ The Buddha investigated life deeply until discovering this law, saw that this law applied to everything from the smallest atom to when all the atoms come together into a universe or the cosmic system or whatever we call it. So the Buddha searched until discovering this law, and then he saw how we could depend upon or rely upon this law in order to quench dukkha. ตั้งแต่ระดับเล็กที่สุดน้อยที่สุดต่ำที่สุดจนถึงระดับสูงสุดมันก็อยู่ใต้อำนาจของกฎของธรรมชาติที่ถ้าเราจะกันที่สูงสุดสำหรับมนุษย์มันก็คือเรื่องของความทุกข์ทางจิตใจทุกสัตว์เดรัจฉานมันไม่มีปัญหานี้มนุษย์เรามีปัญหานี้เราต้องใช้กฎของธรรมชาติในชั้นลึกในชั้นสูงสุดมาดับความทุกข์ของมนุษย์โดยอาศัยกฎของธรรมชาติ From the smallest, lowest thing to the biggest and highest, this law applies to everything. And especially when we consider the mental dukkha, the mental pain and suffering of human beings, this law also applies. Animals don't have this problem of mental dukkha, but human beings do. And if we wish to solve this problem, then we must rely upon the natural law in order to quench the mental suffering of human beings. And so we must apply this law on the highest level to solve this problem. ทุกข์ทั้งปวงความทุกข์ทั้งปวงมันเกิดขึ้นตามกฎโดยเฉพาะตามกฎอิทัปปัจจยตาฝ่ายที่ให้เกิดทุกข์ถ้าความทุกข์ทั้งปวงจะดับมันก็ดับลงตามกฎอิทัปปัจจยตาฝ่ายที่ตรงกันข้ามนั้นเราจึงมีกฎธรรมชาติ
อันสูงสุดที่เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตานี่เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาและปฏิบัติให้ถูกต้องเราจึงต้องรู้ This law applies to all of our experience, and most of all to the arising of dukkha. Dukkha arises according to this law. And if dukkha is going to end, to be quenched, it is quenched also according to this law of itappajayata. So whether the arising of dukkha is itappajayata, and the quenching of dukkha is also subject under the power of this law of itappajayata. Therefore, we must understand this law thoroughly. เราจะพิจารณากันให้ละเอียดสักหน่อยก็ได้ว่าอะไรทำให้เกิดกฎขึ้นมาและอะไรเป็นตัวกฎแล้วใครเป็นผู้ค้นพบกฎนี้แล้วเปิดเผยแล้วใครจะเป็นผู้รู้เรื่องกฎนี้และใช้ให้เป็นประโยชน์นี่ที่เราจะต้องเข้าใจกันให้ชัดเจน Here we ought to examine a few questions. First, what caused this law to arise? Second, what exactly is the law itself? Third, who discovered the law? And fourth, who will understand this law and be able to benefit from it, make use of it? บางลัทธิศาสนาเขาพูดเมาหมดเลยว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำให้เกิดกฎเป็นผู้ใช้กฎแต่แล้วเราก็เห็นว่าบางทีก็ใช้กฎตามพอใจของความรู้สึกอย่างบุคคลคือชอบก็ใช้อย่างไม่ชอบก็ใช้อย่างนี้มันไม่ถูกเราไม่ถือว่าพระเจ้าในชนิดลักษณะนั้นให้เกิดกฎแต่เราจะถือพระเจ้าคือกฎของธรรมชาติในตัวธรรมชาตินั่นแหละทำให้เกิดกฎเป็นตัวกฎแล้วพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านค้นพบมาเปิดเผยแล้วพวกเราคือพระสงฆ์นี่จะต้องรู้ตามแล้วก็จะต้องปฏิบัติตามกฎ Some religions in a kind of all-encompassing way call everything God. They say that the one who made the law and the law itself is both God. But then they speak of God as someone who has likes and dislikes and uses the law accordingly. And so this way of speaking isn't exactly correct to say that, God can use the law this way when he's happy and this way when he's displeased. If we look more carefully, more deeply, we can see that there is the law within nature, the law which is inherent in nature, and out of this arises what the law we're talking about. And then the Buddha was the one who discovered this law, and then the Sangha are those who must understand this law and practice it in order to quench dukkha. ผู้สอนศาสนาที่มีพระเจ้าอย่างบุคคลเขาสอนว่าพระเจ้าเป็นผู้บัญญัติกฎปฏิจจสมุปบาทให้คนบัญญัติกฎปฏิจจสมุปบาทนี่มันบ้าสิ้นดีมันบัญญัติได้เมื่อไหร่กฎปฏิจจสมุปบาทนั้นออกมาตามกฎของธรรมชาติ
ตั้งแต่จุดตั้งต้นคือปรมาณูหนึ่งมีกฎกี่ปรมาณูกี่ธาตุกี่อย่างก็รวมกันเป็นกฎแล้วมันจึงสำเร็จรูปเป็นกฎปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตาไม่ใช่พระเจ้าอย่างบุคคลบัญญัติหรือแต่งตั้งกฎนี้ Some religions say that God established the law of dependent origination. But how could that be? How could God establish a law when the law comes out of nature itself? Whenever the first Adam existed, the law was inherent in that Adam. So to say that some person or someone, some personal God or whatever, established this law can't be. The law is coming out of the inherent existence of things, or it's inherent in things, in nature. เราจะพูดว่ากฎอิทัปปัจจยตานั่นเสียอีกที่ทำให้เกิดพระเจ้าคือปรุงแต่งความคิดของบุคคลในความรู้สึกของบุคคลตามกฎอิทัปปัจจยตาทำให้เกิดคอนเซ็ปต์ว่ากอดขึ้นมาอย่างนี้กฎอิทัปปัจจยตาสร้างพระเจ้าขึ้นมา In fact, we say that the law of Itapajayata created God, not the other way around. Due to the law of conditionality, human beings have certain feelings and reactions and experiences. And out of this, there arises the concept of God. So the idea of God is created through the law of Itapajayata. เขาไม่ควรจะฉวยโอกาสไปจะตบตาผู้อื่นว่าพระเจ้าอย่างบุคคลนั้นพระเจ้ามันสร้างกฎอิทัปปัจจยตาคือเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นการตบตากันอย่างยิ่งตบตาหลอก They shouldn't take advantage of people or deceive them by saying that God created the law of nature, the law of Itapajayata. It's not very fair or proper to deceive people in this way, saying that that God created the law of nature. เราได้พูดมาแล้วข้างต้นว่าธรรมะคือกฎของธรรมชาติโดยธรรมชาติก็ควรจะพูดกันให้หมดจดเกลี้ยงเกลาเสียเลยว่าไอ้ธรรมชาตินี่มันแบ่งออกได้เป็น4ความหมายคือตัวธรรมชาติเองนั่นก็เรียกว่าธรรมะในภาษาบาลีคำเดียวธรรมธรรมชาติเนี่ยตัวธรรมชาติก็คือธรรมตัวกฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมตัวหน้าที่ที่สิ่งมีชีวิตจะต้องปฏิบัติตามกฎก็เรียกว่าธรรมผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่ก็เรียกว่าธรรมดังนั้นเราจึงมีธรรม4ความหมายคือตัวธรรมชาติตัวกฎธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติและผลที่ได้รับจากหน้าที่ธรรมะคือธรรมชาติมี4ความหมายอย่างนี้ Since we're speaking of nature, we ought to continue and see that nature has 4 basic aspects or meanings. There are 4 basic meanings to the word nature. The first is nature itself, what in Thai is called Thamachat, or in Pali is just called Dhamma. Dhamma means nature. Then there is also the law of nature, the natural law in nature,
the natural law of nature, which we've been talking about. Then there is the duty according to the law of nature. Because of this law, there is an inherent duty that is always to be done. And then finally is the fruit or result that comes from doing that duty. So these are the four meanings of nature, or of the word Dhamma. Dhamma can be translated as nature, as the natural law, as duty according to or in line with natural law, and the fruit, the result of doing that duty. These are the four meanings of Dhamma, or nature. เมื่อพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนเรื่องธาตุธาตุธาตุทั้งหกประกอบกันเป็นอายตนะอะไรเหล่านี้ก็เรียกว่าท่านสอนเรื่องธรรมชาติแล้วท่านบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะต้องมีกฎเกณฑ์อย่างไรก็เรียกว่าท่านสอนเรื่องกฎของธรรมชาติท่านสอนว่าเราจะต้องปฏิบัติควบคุมความเป็นไปของสิ่งเหล่านี้ให้ถูกต้องนี่ท่านสอนเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติให้ท่านสอนจะได้รับผลเป็นความดับทุกข์เป็นมรรคผลนิพพานก็ตามเป็นความดับทุกข์นี่เรียกว่าท่านสอนเรื่องผลที่เกิดจากหน้าที่พระพุทธเจ้าได้สอนครบทั้งสี่ความหมายอย่างนี้ So when the Buddha taught about various things such as the 6 dhatus, when he talked about the 6 elements, the 4 physical ones, vijnana dhatu and the space element, he was talking about nature in the first meaning. And then he discovered and taught the law of nature to which all these dhatus are subject. And then, which is the second meaning of Dhamma. And he taught how to practice. He taught the duty to be done in relationship to all these dhatus and the natural law. This is what we call duty, the third meaning of Dhamma. And then he taught about the results of doing the duty, whether we call it Maggaphala, path in fruition, or Nibbana. This, he also taught about the result. So the Buddha taught all 4 aspects of Dhamma. He explained all the different meanings within his teaching. ถ้าเราใช้คำบาลีเป็นหลักมันก็กระทัดรัดและจำง่ายเพื่อตัวธรรมชาติทั้งหลายน่ะเราเรียกว่าสภาวะธรรมที่เป็นเองเป็น thing in itself เป็นเองสภาวะธรรมตัวกฎของธรรมชาติเราเรียกว่าสัจธรรมความจริงของธรรมชาติและตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเราเรียกว่าปฏิปัติธรรมทีนี้ผลที่เกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติเราเรียกว่าปฏิเวทธรรมเราได้คำพูดสั้นๆกระทัดรัดสี่คำว่าสภาวธรรมสัจธรรมปฏิปัติธรรมปฏิเวทธรรมนี่คือความหมายทั้งหมดทั้งสี่ความหมายของคำว่าธรรมชาติ If we use the Pali terms, it's concise, straightforward, and clear. First there is sabhava dhamma, which is things existing in themselves, or things in themselves. This is the first meaning of nature, sabhava dhamma. Then there is satcha dhamma, which is truth, or the law. Next is bhati dhamma,
the duty to be practiced. And then last, Pativeta Dhamma, the results or fruits of that duty and practice. So we have these four Pali terms which correspond to the four meanings of Dhamma. There's Sabhava Dhamma, Satcha Dhamma, Patibhati Dhamma, and Pativeta Dhamma. ที่หน้าที่ของเราก็จะต้องรู้จากทั้งสี่ความหมายนี่แล้วมันก็เป็นตัวเรานะมันเป็นตัวเรานะอวัยวะร่างกายธาตุต่างๆนี่ก็เรียกว่าเป็นสภาวะธรรมอยู่ในตัวเราแล้วมันก็มีกฎเกณฑ์แห่งธรรมเหล่านั้นก็มีอยู่ในตัวเราซึ่งเราจะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์นั้นเพราะกฎเกณฑ์นั้นมันควบคุมอยู่นั่นเราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์นั่นเราก็ได้รับผลของการปฏิบัติเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างแล้วแต่ว่าเราปฏิบัติผิดหรือปฏิบัติถูกทั้งสี่ความหมายของธรรมะรวมอยู่ในตัวคนหนึ่งนี้ Our duty is to thoroughly understand all four of these meanings. And you should know that all four of these are ourselves. All four of these are found within ourselves. Sabhava Dhamma, nature, things as they are in themselves. This is our body, our minds. The Satcha Dhamma, the law of nature, is right here within ourselves. It's within all this mental, material existence that we call ourselves. The Patibhati Dhamma, the duty to be practiced is to be practiced here within ourselves. And the Pativeta Dhamma, the fruits of that duty of practice are within us as well. When we practice correctly according to the law of nature, there is sukha, joy and peace. When we practice foolishly, incorrectly, then the result is dukkha, is pain and stress. All four meanings of these are within ourselves. We are these four aspects of nature. And so we can experience them and understand them directly. ทีนี้เราก็มองดูข้างนอกตัวเราออกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเป็นเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายมันก็ตกอยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันต้องรู้ธรรมะทั้งสี่แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องทั้งในตัวเราทั้งนอกตัวเราถูกบังคับควบคุมอยู่โดยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติอย่างนี้ And then outside of ourselves, all other animals and our human comrades, all of them exhibit these four meanings. And so we must understand and perform our duty correctly regarding these four meanings, regarding the natural law, whether within ourselves or outside of ourselves. Because the natural law controls, regulates everything, both that which is within us and that which is outside of us. ถ้าเราสอนหรือบอกให้เพื่อนมนุษย์ของเราทุกคนรู้เรื่องนี้แล้วเขาก็จะรักกันทั้งหมดรักกันอย่างเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายไม่มีใครทำอันตรายใครถ้าเขารู้กฎข้อนี้ If we teach this law to people, if we teach people so that everyone understands this law, then there won't be any more fighting and killing. Because through understanding this law, everybody will realize that we're friends, we're comrades in birth, aging, illness, and death. So by teaching this law to the world, there can be genuine love and understanding in the world. แม้ว่าเราจะพูดให้ประหลาดหรือหน้าขันที่สุดเราก็พูดได้ว่า
ไอ้จักรวาลทั้งหมดน่ะไอ้คอสมอสยูนิเวิร์สทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้จักรวาลมันก็เป็นตัวธรรมชาติมันมีกฎของธรรมชาติควบคุมจักรวาลเหล่านี้อยู่และจักรวาลเหล่านี้จะต้องในสมาชิกจักรวาลนั้นต้องปฏิบัติถูกตามกฎไม่งั้นมันก็สลายตายหมดเมื่อมันปฏิบัติกันอย่างถูกต้องอย่างนี้มันยังคงมีอยู่ได้เป็นจักรวาลนั่นจักรวาลนี่จักรวาลทุกๆจักรวาลมีอยู่ได้เมื่อมันเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎของธรรมชาติดูที่มันมีอำนาจกว้างขวางสักเท่าไรสำหรับกฎของธรรมชาติ This is true even if we speak in rather strange or humorous ways, such as we can say this applies to the entire cosmos. The whole cosmos itself is the Sabhava Dhamma, is nature. And then all of this cosmos is under the Satya Dhamma, is under the power of the law of nature. And then all the members of this cosmos must perform their duty, the Bhati Dhamma, within this cosmos. And then there is either Sukha or Dukkha, according to how the duty is performed. No matter what level we speak on, no matter which cosmos we're talking about, whether this one, the next one, or whichever one, they all are subject to these same basic facts, this same law. เมื่อได้ศึกษาพระพุทธศาสนาในลักษณะกฎของธรรมชาติอย่างนี้แล้วก็จะเห็นได้เองว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์กฎอันลึกซึ้งของธรรมชาติตามหลักเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์จงบอกเพื่อนมนุษย์ของเราให้รู้เพื่อนมนุษย์ของเราที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เขาจะเข้าใจพุทธศาสนาได้โดยง่ายมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ทางวัตถุแต่มันเป็นเรื่องทางจิตใจนี่คือเมตตาฟิสิกส์ยิ่งขึ้นไปขอให้ศึกษาพุทธศาสนาอย่างวิทยาศาสตร์เถิดอย่าศึกษาอย่างเป็นฟิโลโซฟีหรืออะไรทำนองนั้นไม่มีทางที่จะรู้พุทธศาสนา When we look at Buddhism in this way, we see very clearly that it's scientific. And so then we should be able to teach it to our fellow human beings scientifically, especially to the scientists. And by scientists we mean people who have a scientific attitude, who have a spirit of investigation and honesty, who can go into things in a reasonable way. If we can express Buddhism in this way, intelligent people will be able to understand it and put it into practice. This is the only way also that will work. Buddhism must be presented as science, as the highest science. It's not just a material science, but it's a total science of all aspects of life. We must approach Buddhism in this way. If we approach it as a philosophy or something, it won't do us much good. So we must understand it and teach it scientifically. ทั้งหมดนี้ท่านทั้งหลายก็จะเห็นได้เองแล้วว่าคำว่าธรรมในภาษาไทยธรรมะในภาษาบาลีธรรมะในภาษาสันสกฤตเป็นคำเดียวกันนี่เป็นคำพูดที่ฉลาดที่สุดคือมันกินความมาเป็นทุกสิ่งจนไม่สามารถจะแปลเป็นภาษาอื่นๆโดยเฉพาะคำต่อคำได้
ปรากฏว่าได้มีผู้พยายามที่จะแปลคำธรรมะนี่เป็นภาษาอังกฤษคิดไปแปลได้ตั้ง38 คำแล้วมันยังไม่หมดยอมแพ้ไม่แปลใช้คำว่าธรรมะภาษาบาลีให้ไปดีกว่าดังนั้นคำว่าธรรมะมันจึงเข้าไปอยู่ในภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรได้เป็นvocabularyในภาษาใดก็ได้ต้องใช้คำว่าธรรมะไปตามเดิม So this word tham in Thai or Dhamma in Pali or Dharma in Sanskrit, it turns out to be a truly wonderful word. It has these various meanings, it's very profound, and it encompasses the entire cosmos. It's a word that's so marvelous that it can't really be translated into other languages. In Thai, they don't even try, they just pronounce it tham. But there have been people who've been trying to translate it into English, and so far they've come up with 38 different attempts to translate the word Dhamma, and they still haven't got it all. So it's best just to use the word Dhamma or Dharma, and to introduce this into English and the other languages of the world, because it's a truly wonderful word. ทั้งหมดนี้เป็นปริทัศนธรรมของคำว่าธรรมะในเมื่อเราตั้งปัญหาขึ้นว่าธรรมะคืออะไรธรรมะคืออะไรเขาตอบว่าธรรมะคือเรื่องของธรรมชาติดังที่กล่าวมาแล้ว So all of this has been a bird's eye view of the word Dhamma in response to the question, what is Dhamma? And in short, the answer is these various things about nature which we have been discussing. ที่นี่เราก็จะได้พูดโดยหัวข้อที่สองว่าศาสนานี่คืออะไร And now we'll speak about the second topic, about the word sasana. What is sasana? คำนิยามที่ชัดเจนที่สุดสั้นที่สุดเกี่ยวกับคำว่าศาสนาเราก็จะต้องพูดว่าศาสนาคือวิธีการที่จะออกมาเสียจากความทุกข์ The most brief and correct definition for the word sasana is simply the method or way of getting out of dukkha. Sasana means the way of getting free of dukkha. วิธีออกมาจากความทุกข์นี่เป็นที่ต้องการของสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดต้องการศาสนา The way of getting out from dukkha is needed by all living things. All beings which have life need a way to escape from dukkha. This is called sasana. So all living things require sasana. เราจะมองเห็นได้ว่าสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดทุกระดับมันมีวิธีการที่จะรอดจากความทุกข์ของมันเองทุกชนิดของชีวิต If we look, we'll observe that all living things, everything without all living beings, have their way of escaping from dukkha. This applies to all living things without exception. หนูหรือปูมันก็มีวิธีที่จะวิ่งหนีลงรูแล้วก็พ้นจากอันตราย
นกมันก็มีวิธีหนีจะหนีจะไปเป็นอากาศสัตว์บางชนิดก็วิ่งหนีก็ไปเช่นในป่าหรือในที่มันจะเป็นความรอดของมันสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็ต้องมีวิธีการเพื่อรอดชีวิตนั่นมันเป็นศาสนาของสัตว์เดรัจฉานต้องยอมรับกับมันด้วย Crabs and rats have their way of escaping into their holes to avoid danger. Birds escape by flying up into the sky. Other animals can run and flee from the danger. If we look honestly, we must accept that all animals have their sasana, their means of escaping from dukkha. These are the examples of the sasana of animals. เรามีอินสติ้งแห่งความกลัวตายมีความคิดที่วิ่งหนีภัยหนีอันตรายอินสติ้งอันนี้แหละคือรากฐานของสิ่งที่เรียกว่าศาสนาถ้าไม่มีอินสติ้งอันนี้สิ่งที่เรียกว่าศาสนาไม่เกิดแล้ว We have an instinct to be afraid of death, to be afraid of danger and death. This basic instinct, the instinct of flight or the survival instinct, is the foundation of sasana or religion. All sasana, there wouldn't be any sasana if it wasn't for this survival instinct in all of us. ความทุกข์มันมีทั้งเรื่องของร่างกายและเรื่องของจิตใจสัตว์เดรัจฉานมันได้เปรียบมันรู้แต่เรื่องร่างกายมีปัญหาแต่เรื่องร่างกายมันก็ทำได้ง่ายไอ้มนุษย์มันมีเรื่องจิตใจอันลึกลับซับซ้อนแสนยากมันจึงไม่สามารถจะเอาความทุกข์ออกไปได้โดยสิ้นเชิงนี่คือความแตกต่างกันระหว่างศาสนาของสัตว์เดรัจฉานและมนุษย์ There's both physical suffering and mental suffering. Animals have the advantage because they only have the physical suffering, and so they can deal with it rather easily. Human beings, however, also have these very complicated and profound minds, and so there's also very complicated and profound mental dukkha for human beings. And for this reason, we're unable to escape from dukkha completely. สัตว์เดรัจฉานมันโชคดีกว่าเรากว่าคนน่ะก็มีปัญหาในเรื่องทางกายคนมีทั้งทางกายและทางจิตยุ่งยากแก้ไม่ได้ยังเหลือคาราคาซังอยู่จนบัดนี้นี่เราจะต้องยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีสิ่งที่เรียกว่าศาสนาแม้จะเป็นเรื่องทางกายล้วนๆอย่าพูดว่าสัตว์เดรัจฉานไม่มีศาสนาถ้าพูดอย่างนั้นหมายความว่าคนนั้นไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าศาสนาคือสิ่งบำบัดทุกข์ Animals are luckier than us because they only have to deal with physical dukkha. Human beings have all kinds of mental dukkha, and we haven't been able to solve it to this day. We still have all kinds of problems and conflicts and everything. So there's both physical dukkha and mental dukkha, and sasana is the way to deal with these various kinds of dukkha. Don't say that animals don't have their sasana. They do. All animals have some form of sasana to deal with their physical dukkha. And then this is also the foundation for human sasana when we attempt to deal with our mental dukkha. เรากำลังมีปัญหา
เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าศาสนาโดยกันทั้งหมดทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาหรือว่าเทวดาที่ยิ่งขึ้นไปก็มีปัญหา เกี่ยวกับไม่รู้ศาสนาเพียงพอที่จะดับความทุกข์ของตนต้องคอยมาสนใจให้รู้อย่างถูกต้องอย่างน้อยก็เพียงพอที่จะดับความทุกข์ของตน Now we're having the problem that we don't understand sasana sufficiently. Both the humans and the devas don't know sasana or understand the sasana enough to get free of dukkha. So whether we're devas or humans or whatever, we must study this sasana until we can quench dukkha completely. บางศาสนามีแต่พิธีรีตองพิธีรีตองแล้วจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับกฎของธรรมชาติได้อย่างไรพิธีรีตองจะไปบังคับกฎของธรรมชาติได้อย่างไรบางศาสนาฝากไว้กับพระเจ้าแล้วแต่พระเจ้าศาสนาก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ต้องประจบพระเจ้าอย่างนี้มันก็ไปไม่รอดศาสนาคืออะไรกันแน่ขอให้สนใจ Some sasana are just a bunch of ceremonies and rituals, and how that is going to quench dukkha we don't really understand. Other sasana leave everything to God and end up being something like just a way of trying to flatter God. So exactly what sasana is something we should look at very carefully. ศาสนาของคนป่าคนที่แรกเจริญขึ้นมามันก็ต้องอยู่ในระดับนั้นแหละดังนั้นมันก็ต้องเป็นพิธีรีตองบ้างเป็นไสยศาสตร์บ้างแล้วก็ยังเหลืออยู่จนทุกวันนี้ศาสนาไสยศาสตร์ของคนสมัยนู้นมันยังคงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นศาสนาที่เรียกว่าไสยศาสตร์ The first people who appeared, our primitive ancestors had their little rituals and ceremonies, they had their superstitions. This is what made up the first religions. And these superstitions continue even today. So we need to be very careful to understand what is truly sasana. We need to avoid all these superstitions which even now exist. เราถ้าอาศัยภาษาบาลีเป็นหลักแล้วง่ายไสยศาสตร์กับพุทธศาสตร์สองคำนี่ถ้าอาศัยภาษาบาลีเป็นหลักแล้วมันง่ายไสยะแปลว่าหลับไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนหลับพุทธะแปลว่าตื่นพุทธศาสตร์แปลว่าศาสตร์ของคนตื่นถ้าอาศัยภาษาบาลีเป็นหลักก็ได้เป็นว่าศาสตร์ของคนหลับหรือศาสนาของคนหลับศาสตร์ของคนตื่นหรือศาสนาของคนตื่น To discriminate superstition from sasana is quite simple if we take the Pali as our standard. It's often very clear. So the word superstition or sayasat comes from the word saya, which is to sleep. Sat means knowledge or science, like in the English, the Greek suffix ology. So sayasat is the science of sleepers or sleepology. It's the knowledge of those who are asleep. Puttasat is, putta means to be awake, to be awakened. So puttasat is the knowledge or science of those who are awake. Sayasat is the science or sasana
of sleepers, and Buddhism is the science or sasana of those who are awake. If we go to the Pali, the distinction is clear. พุทธศาสนาเราเป็นพุทธบริษัทถือพุทธศาสนามันก็บอกในตัวแล้วว่าถือศาสนาของคนตื่นไม่ใช่หลับเราจงทำตัวให้สมกับที่เราเป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้หลับนี่สำคัญมากขอให้เป็นพุทธศาสตร์เป็นพุทธศาสนิกกันโดยแท้จริงเถอะ Now all of us are following the Buddha Sasana or Buddhism. And so it's quite clear that we're following the religion or science of the awakened one. And then we must make ourselves fit to be awake. We shouldn't sleep. We shouldn't let ourselves sleep in superstition. แต่มีสิ่งที่ลำบากอยู่อย่างหนึ่งคือว่าสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์เนี่ยมันเกิดอยู่ก่อนแล้วเกิดอยู่อย่างยิ่งอย่างเข้มแข็งลึกซึ้งที่สุดในหมู่มนุษย์พอความรู้อย่างพุทธศาสตร์เกิดขึ้นไอ้มนุษย์ที่มันเข้าใจไม่ได้มันก็พุทธศาสตร์ไปทำเป็นไสยศาสตร์ไปปรับปรุงเป็นไสยศาสตร์ข้อนี้ก็ไม่ยกเว้นพุทธศาสนาถูกเอาไปทำเป็นไสยศาสตร์ไปมากมายแล้วก็เป็นปัญหาคาราคาซังอยู่จนเดี๋ยวนี้ But one difficulty is that Sayasat appeared before Buddhism. Before there was the Buddha Sasana, there was plenty of Sayasat. And then once there appeared the Buddha Sat or Buddha Sasana, all the people who couldn't understand it then changed it and adjusted it to be superstition. And so this continues even today, that a lot of so-called Buddhism has really been turned into superstition by the people who are unable to understand the science of the awakened ones. So we must be very careful about this confusion, because even today things are quite mixed up and messed up. ทุกแห่งในโลกอเมริกาก็ดียุโรปก็ดีเอเชียก็ดีมนุษย์เริ่มต้นขึ้นมาจากความไม่รู้อะไรถือไสยศาสตร์กันมาก่อนแล้วทั้งนั้นจึงค่อยๆมาพบไอ้พุทธศาสตร์ที่สูงกว่าแต่แล้วมันปนกันมันจนว่ายากที่จะแยกกันออกพวกฝรั่งวิทยาศาสตร์ฉลาดทำเรือขึ้นอย่างวิเศษลำหนึ่งแล้วทำไมพอจะเอาลงน้ำจะต้องเสียแชมเปญขวดมาฟัดให้แตกกระจายโดยไม่มีประโยชน์อะไรไสยศาสตร์มันยังเหลืออยู่อย่างนี้แล้วไม่ใช่เรื่องนี้มันยังมีเรื่องอื่นอีกมากที่ไสยศาสตร์มันยังคงเหลืออิทธิพลอยู่สำหรับจะล้อเลียนพุทธศาสตร์ Whether in America, Europe, or Asia, Sayasat appeared first. All of us, all human beings, are born lacking wisdom. And so Sayasat or superstition must appear first in each of our lives and in each of our cultures, until one day we meet up with something higher, with Buddhism, with Buddhism. But even so, Sayasat and Buddhism are still mixed up together. So we need to be very careful. Even in the West, they're mixed up. Supposedly these scientific Western cultures are still quite
confused with superstition. For example, when all kinds of modern technology and science is used to build a ship, they still have to, before they launch the ship, they still have to break the bottle of champagne on its bow. For absolutely no purpose, they waste a good bottle of champagne. And so, even nowadays, Sayasat is mixed up with science. ทางที่จะเปรียบเทียบแล้วเห็นได้ง่ายๆว่าต่างกันอย่างไรนั่นก็คือไสยศาสตร์นี่มีลักษณะพึ่งสิ่งอื่นพึ่งพาอาศัยสิ่งอื่นนอกไปจากตนพระพุทธศาสตร์จะต้องพึ่งพาอาศัยตนเองไสยศาสตร์ไม่ต้องการเหตุผลต้องการแต่ความเชื่อต้องการแต่ความเชื่อไสยศาสตร์ไม่ต้องการเหตุผลต้องการแต่ความเชื่อพุทธศาสตร์ต้องการเหตุผลต้องการสติปัญญาไสยศาสตร์มีความกลัวเป็นรากฐานพุทธศาสตร์มีความฉลาดเป็นรากฐานนี่ต่างกันอย่างนี้เห็นได้ชัดว่าต่างกันอย่างนี้ A simple principle for telling Sayasat apart from Buddhism is that superstition is to depend on others. Superstition is to rely upon things outside of oneself, whereas Buddhism means to rely on oneself, to rely on things within oneself. Sayasat is based in faith, in believing things, whereas Buddhism is based in intelligence, in wisdom. Sayasat is just blind faith, and Buddhism is the approach of wisdom. ชาวพุทธจะถือว่าพึ่งสิ่งอื่นนอกจากตนพึ่งผีพึ่งเทวดายิ่งขึ้นไปแม้แต่พระเจ้าถ้าพึ่งผู้อื่นแล้วขอจัดเป็นไสยศาสตร์ไม่ใช่พุทธศาสตร์ For Buddhists to rely upon, to seek help from spirits, ghosts, from the devas, even from the biggest deva of them all, God, to seek any help or to depend on any of them or on anything outside of oneself. Buddhists should understand that all of this is superstition. แต่ถ้าพวกที่พึ่งพระเจ้าเปลี่ยนความหมายของคำว่าพระเจ้าที่ถูกต้องมาเป็นกฎของธรรมชาติคือเป็น impersonal God แล้วก็ยกเว้นไปเราไม่ถือว่าเป็นไสยศาสตร์ Except those who rely upon God, if they change the meaning of God so that to make it correct, so that it means the impersonal law of nature, then that is an exception. That if they understand God in the right way, then that is not Sayasat. เพราะฉะนั้นเราจงเป็นพุทธศาสตร์ให้เป็นพุทธอย่าให้เป็นไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้องอยู่ Therefore, our sasana is Buddha Sat or Buddha Sasana. Don't let any Sayasat get mixed up with it. Don't let any of it in. แต่มันมีไอ้สิ่งที่ขบขันหรือตลกของภาษาบาลีอยู่อย่างหนึ่งคือคำว่าไสยะนั่นน่ะนอกจากจะแปลว่าหลับแล้วมันยังมีอีกความหมายนึงนะความหมายนี่ว่าดีกว่าหมายความดีกว่าไม่มีอะไรเช่นเลยดีกว่าไม่มีอะไรเช่นเลยนี่ไสยศาสตร์มีก็ยังดีกว่าที่ไม่มีอะไรเช่นเลย
there's something kind of amusing or even kind of joke or pun in the Pali. The word saya แปลว่าดีกว่าไม่มีอะไรเลย The word saya, besides meaning to sleep, can also mean better than nothing. So sayasat or superstition is better than nothing. คนป่าสมัยโน้นคนป่าเขายังไม่นุ่งผ้า เขาก็มีไสยศาสตร์สิมันก็ดีกว่าที่จะไม่มีอะไรเสียเลยไสยศาสตร์ก็มีประโยชน์ในระดับนั้นในชั้นนั้น So the people living in the woods or the primitives long ago or even now, they have their so-called superstitions which are necessary for them to survive. And this is of course better than nothing. พุทธศาสนาจึงมีจุดมุ่งหมายที่จะทำลายสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ขอให้สังเกตดูดีๆพวกเราทุกคนเนี่ยคำว่าศีลัพพัตตปรามาสเป็นชื่อของสังโยชน์หนึ่งในสังโยชน์10สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลัพพัตตปรามาสที่3ศีลัพพัตตปรามาสในที่นี้หมายถึงไสยศาสตร์ The aim of Buddhism is to destroy sayasat or superstition. If you reflect upon what is called Silapata Paramasa, one of the first fetters, its meaning is the same as superstition or sayasat, and the point of in Buddhism seeks to free us from such fetters. คำนี้ศีลปัตตปรามาสคำนี้หมายความว่าเข้าใจหรือปฏิบัติธรรมะผิดจากความหมายที่ถูกต้องผิดจากความหมายที่ถูกต้องเข้าใจหรือปฏิบัติผิดจากความหมายที่ถูกต้องนี่จะเป็นศีลปัตตปรามาสคือเป็นไสยศาสตร์ที่ต้องละจึงจะเป็นพระโสดาบันSilapata Paramat means to understand or practice Dhamma in a way that is incorrect according to that Dhamma's meaning. So to take some Dhamma or teaching and to understand it and practice it incorrectly. This is a fetter or sanyojana which we must abandon, which we must get free of, in order to realize Sotapannahood or stream entry. เช่นคำว่าทานทานะการให้เนี่ยมีความมุ่งหมายแท้จริงจะลดความเห็นแก่ตัวจะลดความเห็นแก่ตัวลดความเห็นแก่ตัวคนก็ไปปฏิบัติผิดความมุ่งหมายว่าจะแลกสวรรค์จะซื้อเอาสวรรค์โดยสิ่งที่เรียกว่าทานะอย่างนี้เป็นศีลปัตตปรามาส For example, dana or tan, giving or alms, charity, has the meaning of it or the purpose of it is to decrease selfishness. But people are giving dana instead as kind of an exchange in order to buy heaven or buy paradise. So this is to practice dana foolishly, to turn dana into a superstition. คำว่าศีละมุ่งหมายจะกำจัดความเห็นแก่ตัวจะกำจัดความเห็นแก่ตัวไอ้คนถือศีลมันอยากจะดีกว่าผู้อื่นอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะมีเกียรติยศมันอยากจะอวดผู้อื่นมันถือศีลโดยคิดว่าจะอวดผู้อื่นศีลของมันก็เลยเป็นไสยศาสตร์เป็นศีลปัตตปรามาส Or take sila. The purpose of sila is to get free of selfishness. But there are people who keep sila in order to think that they're better than others, in order to judge others, or
in order to brag or boast about themselves, which is to turn sila into superstition. It's to practice it for the wrong reasons. So even sila can be turned into silapata paramasa. สมาธิมุ่งหมายจะ กำจัดหรือควบคุมความเห็นแก่ตัวควบคุมความเห็นแก่ตัวโดยสมาธิเขาก็มาทำสมาธิว่าฉันจะเป็นผู้วิเศษเป็นผู้มีมาจิกพาวเวอร์มีอะไรต่างๆบ้าๆบอๆไปเสียนี่ก็เป็นไสยศาสตร์หรือเป็นศีลปัตตปรามา Or samadhi, meditation, has the purpose of getting rid of or controlling selfishness. But there are people who practice samadhi in order to be somebody really special or to have magic powers or something. And so they turn samadhi into silapata paramasa. นี่ปัญญาหรือวิปัสสนาต้องการจะตัดรากเหง้าตัดเหตุของความเห็นแก่ตัวก็มาศึกษาปฏิบัติกันสำหรับอวดว่าเคร่งอวดว่าฉันเป็นนักปราชญ์ฉันเป็นเซชเป็นนักปราชญ์เป็นทำนองนั้นนี่เป็นศีลปัตตปรามาสเป็นไสยศาสตร์โดยไม่รู้สึกตัว Or panya and vipassana have the sole purpose of cutting the roots of selfishness, of removing the cause, all the causes of selfishness. But then there are people who develop wisdom, who practice vipassana in order to be a sage or in order to be a teacher or something like this. And so even vipassana can become silapata paramasa without one knowing it. ดังนั้นเมื่อถามว่าศาสนาคืออะไรศาสนาคืออะไรเราสรุปความสั้นๆว่าศาสนาคือเครื่องมือกำจัดหรือทำลายความเห็นแก่ตัวทุกระดับ Thus, if we ask what is sasana, we can say sasana is the tool for getting rid of all forms and levels of selfishness. โลกเรากำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัวนายทุนก็เห็นแก่ตัวชนกรรมาชีพก็เห็นแก่ตัวนายจ้างเห็นแก่ตัวลูกจ้างเห็นแก่ตัวบางทีรัฐบาลก็เห็นแก่ตัวสภาก็เห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ตัวกันไปหมดโลกกำลังจะวินาศเพราะความเห็นแก่ตัว And nowadays the world is about to go to hell because of selfishness. The capitalists are selfish, the laborers are selfish, the owners are selfish, or the employers are selfish, the employees are selfish, the government is selfish, the congresses, the parliaments are selfish. The world is going to ruin because of selfishness. UN หรือ UNO มันเป็นที่ประชุมกันทะเลาะวิวาททุ่มเถียงกันแห่งผู้เห็นแก่ตัวมัน UNO UN จึงแก้ปัญหาในโลกไม่ได้เพราะไม่สามารถทำลายความเห็นแก่ตัว The UN, for example, is a meeting place where people argue about their own selfish interests. It's a place for arguing and competing and dividing up the pies. And so the UN is never really able to solve any of the world's problems because it ends up being just a big meeting place of selfishness. เราเลิก UN United Nations เลิกมันมี United Religion หรือ UR We ought to end the UN and put a UR in its place. Instead of the United Nations, we should have a United Religion, which ought to be more successful in ending selfishness. Or if we can't get rid of the UN, we should at least have a UR to supervise the UN and make sure it behaves properly.
เนี่ยศาสนาทุกศาสนามุ่งหมายกำจัดความเห็นแก่ตัวต้องมีวิธีต่างๆกันเพราะอยู่กันคนละระดับพุทธศาสนานี่ต้องการจะกำจัดความรู้สึกว่ามีตัวเซลฟ์โซลอัตตาเนี่ยมันมีตัวกำจัดความรู้สึกว่ามีสิ่งนี้เสียมันก็กำจัดเซลฟิชเนสได้เองง่ายมาก All religions aim to end selfishness, but religions are on various levels to suit the different needs and abilities of people, or the different levels of understanding. Buddhism or Puddhisat aims to eliminate or to free us from the self, the soul, the atta or atman, whatever we call it. And then selfishness goes away by itself, which is the easiest approach. It's a pretty easy way of going about it. This is how Buddhism ends selfishness. Other religions do it in other ways suitable for different people. ศาสนาที่เน้นเรื่องความมีตัวมีตนมีตัวถาวรนี่ศาสนานั้นลำบากมากที่จะสอนเรื่องความไม่เห็นแก่ตัว Religions which really stress that there is a self or a soul, which emphasize this and make it a firm belief, it's very, very difficult for these religions to end selfishness. ทั้งหมดนี่คือคำตอบของคำถามที่ว่าศาสนาคืออะไร So all of this is an answer to the question, what is sasana? ศาสนาคือวิธีการออกมาจากความทุกข์มีแม้ทั้งทางกายและทั้งทางจิตดังนั้นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องมีศาสนาสงสารสัตว์เดรัจฉานช่วยเขาได้ออกจากความทุกข์ง่ายๆอย่าไปทำลายมันเลย So in short, sasana is the way of getting out of dukkha. All animals, whether human or non-human, have sasana or require sasana. And so we should have sympathy and pity for the animals because they have their sasana to get out of dukkha, and we should not harm them or destroy them, but rather ought to have pity for them. ที่นี่ก็มาถึงหัวข้อที่สามว่าพุทธะคืออะไรขอให้ทนอีกนิดหน่อยเถอะได้พูดเสียมันเสร็จทั้งสามเรื่อง There remains one more word, the word Buddha. Please endure a little longer so that we can finish all three in one sitting. พุทธะคืออะไรนี่เป็นปัญหาสำหรับพวกเราว่าเรารู้จักพุทธะแท้จริงหรือไม่เรามีพุทธะแท้จริงหรือไม่นี่ขอให้สนใจฟังและใคร่ควรดูโดยละเอียดว่าเรามีพุทธะแล้วหรือยัง The next word is Buddha. Our question then is, what is Buddha? This is a very important question for us. Do we have the real Buddha yet? Do we understand Buddha truly, correctly, or not? This is an important question for us, so please listen carefully and examine this question deeply. พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เองว่าผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรมะผู้ที่ไม่เห็นธรรมะแม้แต่จับตัวฉันจับจีวรฉันไว้ก็ไม่ชื่อว่าเห็นฉันมันจึงมีพระพุทธเจ้าสององค์พระพุทธเจ้าองค์ธรรมะองค์หนึ่งกับตัวร่างกายของคนนี่อีกองค์หนึ่งพระพุทธเจ้ามีสององค์อย่างนี้ The Buddha himself said that one who sees the Dhamma sees me. Whoever sees me sees the Dhamma. Even if you're grabbing onto my robes, that doesn't mean you see me.
So there are two Buddhas. There's the physical bodily Buddha, and then there's some other Buddha. แล้วก็มีคำตรัสไว้ต่อไปว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมะผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทการเห็นธรรมะกับการเห็นปฏิจจสมุปบาทนั่นคือสิ่งเดียวกันเห็นธรรมะคือเห็นฉันก็คือเห็นปฏิจจสมุปบาทจึงจะเห็นฉัน Elsewhere he said whoever sees the Dhamma sees paticca samuppat. Whoever sees paticca samuppat sees the Dhamma. Therefore, to see paticca samuppada, or dependent origination, is the same as seeing Dhamma, which is the same as seeing the Buddha. So to see the Buddha means one must see dependent origination. ปฏิจจสมุปบาทคืออาการที่ความทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรอาการที่ความทุกข์ดับลงไปอย่างไรความทุกข์อาศัยปัจจัยอะไรเกิดขึ้นความทุกข์อาศัยปัจจัยอะไรแล้วจึงดับลงเนี่ยอาการที่ความทุกข์ดับลงอย่างไรเกิดขึ้นอย่างไรดับลงอย่างไรนี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทก็คือกฎของธรรมชาติที่เราได้กล่าวมาแล้วข้างต้นPaticca samuppada is the conditions or symptoms of the arising of dukkha, and then the symptoms or the conditions of the quenching of dukkha. That dukkha arises dependent on these conditions, and then dukkha quenches dependent on these conditions. This is what dependent origination is about, which is the natural law which we were talking about at the beginning. สิ่งที่แสดงให้เราเห็นอาการที่ความทุกข์เกิดขึ้นและความทุกข์ดับลงสิ่งนั้นคือพระพุทธเจ้าคือปฏิจจสมุปบาทหรือกฎของปฏิจจสมุปบาทสิ่งนั้นคือพระพุทธเจ้าในความหมายนี้คือเห็นธรรมเห็นธรรมก็คือเห็นฉันเห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นธรรมเห็นธรรมก็คือเห็นฉัน Thus, anything that shows or demonstrates dependent origination to us, that thing is the Buddha in this meaning. To see dependent origination is to see the Dhamma, is to see the Buddha. So the Buddha is whatever demonstrates or points out paticca samuppada to us. พระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคลเป็นชื่อสิทธัตถะเป็นลูกคนนั้นเป็นหลานคนนี้เกิดในอินเดียเมื่อนั้นเมื่อนี้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างบุคคลในประวัติศาสตร์บุคคลในประวัติศาสตร์ไปจำคำนี้ดีๆแต่พระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่แสดงให้เห็นปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นบุคคลนอกประวัติศาสตร์อยู่นอกประวัติศาสตร์อยู่นอกประวัติศาสตร์พระพุทธเจ้าองค์นี้มีประสูติมีตรัสรู้มีนิพพานเป็นท่านเป็นบุคคลพระพุทธเจ้าองค์นี้ท่านไม่มีประสูติไม่มีตรัสรู้ไม่มีนิพพานแต่มีอยู่ตลอดอนันตกาลเป็นพระพุทธเจ้าสององค์อยู่อย่างนี้เรามีองค์ไหนเป็นพระพุทธเจ้า Prince Siddhartha is a historical person who was born in India in a certain place to a certain family, had a certain personal history and life. This other Buddha is outside of history, is beyond history, is a non-historical Buddha. The one Buddha, the personal, historical Buddha, was born, awakened, and died. But the other Buddha was never born, never awoke, and never died. เรามีพระพุทธเจ้าสององค์องค์หนึ่งอยู่ในประวัติศาสตร์องค์หนึ่งอยู่นอกประวัติศาสตร์ขออภัยหน่อยนะ
ว่าพวกฝรั่งสนใจแต่พระพุทธเจ้าองค์ที่อยู่ในประวัติศาสตร์ไม่สนใจองค์ที่อยู่นอกประวัติศาสตร์ขอโทษพูดอย่างนี้มันตรงๆหน่อย So there are two Buddhas. There's the Buddha within history and the Buddha outside of history. Excuse us for saying so, but most Farang are only interested in the historical Buddha. Forgive us, it's a little bit rude to point out, but it seems most of the Westerners, the Farang, only care about the historical Buddha and don't show any interest in the non-historical Buddha. เพราะหนังสือที่เขาเขียนที่ท่านเรียนเยอะแยะไปหมดนะพูดกันแต่พระพุทธเจ้าองค์ในประวัติศาสตร์ historical Buddha ทั้งนั้นเลยท่านจึงรู้จักแต่พระพุทธเจ้าองค์ในประวัติศาสตร์ไม่รู้จักองค์ที่อยู่นอกประวัติศาสตร์ไม่ประสูติไม่ตรัสรู้ไม่นิพพานแต่มีอยู่ตลอดกาล All the books written in the West about the Buddha are exclusively about the historical Buddha. And so none of you have a chance to know about the real Buddha, the one that's outside of history. That historical Buddha was born, died, and all that. But the real Buddha was never born, never awakened, and never died. It's the Buddha that's always here. But nobody knows about this Buddha. ทีนี้เราจะพูดให้มัน ฟังง่ายเข้าใจง่ายกันอีกสักหน่อยก็จะต้องพูดว่าพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเป็นตัวกฎของธรรมชาติพระพุทธเจ้าองค์นี้เป็นตัวกฎของธรรมชาติพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเป็นตัวผู้บอกผู้เปิดเผยผู้สอนกฎของธรรมชาติองค์นี้เป็นตัวกฎธรรมชาติองค์นี้เป็นตัวผู้บอกกฎของธรรมชาติเป็นสององค์อยู่อย่างนี้เรามีพระพุทธเจ้าองค์ไหนหรือว่าเราหมายมั่นในพระพุทธเจ้าพระองค์ไหน Or to make it simpler and easier to listen to, we can say that there is the Buddha that is the law of nature. There is the Buddha which is the law of nature, and there is the Buddha who pointed out, who told us, who tells us about the law of nature. So there are two Buddhas, the Buddha which is the law of nature and the Buddha which talks about, which tells about the law of nature. Which one of these do you regard as the Buddha? Which one of these is your Buddha? องค์หนึ่งคือตัวกฎเป็นนิรันดรองค์หนึ่งผู้บอกกฎนั้นเป็นชั่วคราวก็มีตายมีเกิดแล้วก็มีมากองค์หนึ่งมีองค์เดียวเป็นตัวกฎเป็นนิรันดรองค์หนึ่งเป็นชั่วคราวเป็นพระพุทธเจ้าสององค์เราเข้าถึงพระพุทธเจ้าองค์ไหนกันแล้วคอยคิดดูให้ดีๆ One Buddha is eternal. The other Buddha is temporary or temporal. There is only this second Buddha is born and dies, and there have been many of them. But the other Buddha is only one. So there's the one, the Buddha which is one, which is eternal. And then there are the many temporary Buddhas. Which is the one that you think about? ที่นี่ก็มาถึงการปฏิบัติต่อพระพุทธเจ้าถ้าท่านศึกษากาลามสูตรให้เข้าใจชัดเจนจริงๆกาลามสูตรชัดเจนจริงๆนั่นมันจะมีผลเป็นการทำให้ท่านไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็ไม่เชื่อคำสอนคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่เชื่อพระไตรปิฎกซึ่งเป็นที่รวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้ากาลามสูตรข้อที่8ไม่เชื่อผู้พูดที่น่าเชื่อข้อที่9ข้อที่10ว่าไม่เชื่อว่าศ
มณะผู้พูดนี้เป็นครูของเราหมายความว่าอาศัยหลักกาลามสูตรแล้วเราไม่เชื่อคำที่พระพุทธเจ้าพูดไม่เชื่อตัวพระพุทธเจ้าเองไม่เชื่อคอลเลกชันคำสอนต่างๆเหล่านั้นแต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าองค์จริงคือกฎของธรรมชาติหรือกฎของปฏิจจสมุปบาทที่มีอยู่ในคำพูดนั้นในคำพูดของพระพุทธเจ้าทุกองค์มีกฎเรื่องปฏิจจสมุปบาทอยู่ที่นั่นเราเชื่อพระพุทธเจ้าองค์นี้เราจึงไม่เชื่อคำสอนคำพูดและไม่เชื่อองค์พระพุทธเจ้าอย่างบุคคลมันลึกลับเราฟังดูแล้วมันคล้ายกับว่าดูถูกพระพุทธเจ้าแต่ความจริงเรื่องนี้จริงมากขอให้สนใจ Next we must ask, how do we practice regarding the Buddha? If you study the Kalama Sutta carefully and deeply, you'll see that we must not believe even the Buddha himself. We must not believe the words, the teaching of the Buddha. We shouldn't even we shouldn't even believe the Tipitaka. If the 9th item in the Kalama Sutta says, don't believe someone just because they're a believable person, just because they look and sound like someone you can trust. The 10th item is, don't believe someone just because they're my teacher. So even our own teacher, the Buddha, we should not believe. And another one is, don't believe something just because it's written down in a pitaka, in a book or a text. So it's quite clear that we shouldn't just believe in the teachings of the Buddha or in the personal Buddha himself or any of these books. Instead, we should believe only in the non-historical Buddha, the law of nature itself. The only thing we can really put our faith in is the law of nature. So instead of the historical Buddha, believe in the non-historical Buddha. ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าทันทีที่เราได้ยินเสร็จแล้วเราจะไม่เห็นปฏิจจสมุปบาทที่มีอยู่ในคำพูดของพระพุทธเจ้าเอง All of the historical Buddha's teachings have the display or point to the other Buddha. But if we believe what the historical Buddha says, then we won't be able to see the other Buddha. If we immediately believe what the Buddha says, then we won't be able to see the law of nature. So be very careful. ช่วยฟังดูให้ดีๆให้ดูให้ดีๆไม่เชื่อคำที่พูดไม่เชื่อผู้พูดไม่เชื่อประมวลคำสอนของผู้พูดแต่จะเชื่อกฎของความจริงของปฏิจจสมุปบาทที่เป็นเหตุผลอย่างยิ่งที่มีอยู่ในคำพูดมุ่งไปที่จุดนั้นที่เหตุผลที่แสดงอยู่ในคำพูดตัวคำพูดไม่สนใจตัวผู้พูดไม่สนใจตัวพระไตรปิฎกอะไรก็ไม่สนใจนี่คือคำแนะนำของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในกาลามสูตรจะเชื่อเหตุผลที่แสดงอยู่ในคำพูดขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะเชื่อเหตุผลที่แสดงอยู่ในคำพูดโดยไม่ต้องเชื่อคำพูดผู้พูดหรือประมวลแห่งคำพูดนี่พระพุทธเจ้าพระองค์จริงแสดงอยู่ที่คำพูดคำสอนทุกคำของพระพุทธเจ้าองค์ชั่วคราว So don't believe in the historical Buddha. Don't believe his words. Don't believe the collection of the words in teaching. Instead, believe only in the reasoning
the law of nature, which is contained within the Buddha's teaching. Don't believe in the temporal Buddha, his words or his teaching, but believe only in the law of nature, which is the reasoning contained in the temporal Buddha's teaching. So the real Buddha, the eternal Buddha, can be found within the teachings of the Buddha. But we can only find it if we don't believe in the Buddha and his teachings, the temporal Buddha and his teachings themselves. ถ้าเราเชื่อคำพูดมันก็จะติดอยู่ที่คำพูดติดกันอยู่ที่คำพูดถ้าเราเชื่อผู้พูดมันก็ติดกันอยู่ที่ผู้พูดถ้าเราเชื่อพระไตรปิฎกมันก็ติดกันอยู่ที่พระไตรปิฎกไม่ติดกันอยู่ที่ไหนหมดแต่มองเห็นไอ้ความจริงที่เรียกว่าเหตุผลที่ทรงแสดงไว้ที่ตัวคำพูดนั่นน่ะเราจะเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงแล้วก็จะมีผลนำให้รู้ถึงนิพพานอันสูงสุดซึ่งยืดยาวมากต้องพูดกันวันหลังแต่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องพบพระพุทธเจ้าพระองค์จริงที่มีอยู่ในคำพูดของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพระองค์บอกผู้บอกกับความจริงที่บอกความจริงที่บอกเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งผู้บอกเป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งเราจงถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นองค์จริงนี่พระพุทธเจ้าคืออะไร If we believe in the words, then we get stuck in those words. If we believe in the speaker, then we get stuck on that speaker. If we believe in the holy books, we get stuck in the Tipitaka, in those books. But if we don't believe in these things, then we're free, and we can see the real Buddha, the eternal Buddha. In the temporal Buddha, his teachings and the collection of his teachings, in his speech and the collection of his teachings, all of these are pointing to the eternal, non-historical Buddha. But we must be careful not to believe in them. One of these Buddhas is true. The other Buddha is not true. So we must be careful to find the right Buddha, the true one. There is the eternal Buddha, which is always true. And then there is the temporal Buddha. ในคำพูดหรือคำตรัสของพระพุทธเจ้าจะต้องมีองค์ประกอบ3อย่างเสมอสิ่งแรกคือความเป็นของใหม่ที่เรายังไม่รู้จักนี่คือเรื่องดับทุกข์แล้วสิ่งที่สองเหตุผลที่ว่าจะทำเช่นนั้นได้เหตุผลที่ทำเช่นนั้นได้แล้วอันที่สี่ปาฏิหาริย์คือหนทางที่ทำได้แน่ทำอย่างนั้นได้แน่ไม่เหลือวิสัยในคำพูดของพระเจ้ามีของแสดงของใหม่แสดงเหตุผลแสดงความเป็นไปได้ที่จะปฏิบัติให้ได้ผลได้แสดงเหตุผลที่ว่าดับทุกข์ได้อย่างไรนี่พระพุทธเจ้าองค์นี้มันอยู่ในคำพูดของพระพุทธเจ้าองค์ชั่วคราวเราจงพบพระพุทธเจ้าพระองค์นี้มีพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ให้ได้ก็จะได้สำเร็จตามที่พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นฉันผู้ใดเห็นฉันผู้นั้นเห็นธรรมหมดปัญหาเลย In all the teachings in the true teachings of the temporal Buddha, there are 3 qualities. First, there is something new that we've never heard before, namely the total quenching of dukkha. Second is a reasoning that shows that dukkha can be quenched. And third is a clear way
of how to quench the dukkha. So all the genuine teachings of the temporal Buddha have these three qualities of being something new, never before heard, of having a reasoning, of depending on the law of nature, and of pointing to a clear way of practicing, to a path in order to quench dukkha. So within the temporal Buddha's teaching can be found the true Buddha, as fits with the words, "He who sees the Dhamma sees me. He who sees me sees the Dhamma." ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนมา2 ชั่วโมงเต็มๆแล้วขอโทษถ้าทำให้ลำบากบ้างแต่ก็ขอบพระคุณในการเป็นผู้ฟังที่ดีขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอปิดการบรรยาย So thank you to everyone for being very good and patient listeners. You've endured 2 hours. Please forgive us for making you sit for so long. And thank you once again.